Tāpaʻo faʻaʻite teie e matara atoʻa te ʻūputa i te huma. ʻA hiʻo noa mai iā Lea, huma i te 21 o te matahiti, ʻua topa i te tūʻaro faʻaheʻe i niʻa i te hiona, ʻua pēpē te ʻāvae e te rima, ʻua riro ei ʻorometua haʻapiʻi i te reo taina. E faʻaheporaʻa, ʻia haere atoʻa te tamariʻi huma i te haʻapiʻiraʻa. 753 rātou rahiraʻa i te matahiti i maʻiri aʻe nei, hau i te ʻāfaraʻa o rātou mea tae riʻi i te pae o te feruriraʻa. 85 tiʻaraʻa ʻorometua taʻa ʻē i haʻamauhia nō te ʻāpeʻe, pāturu iā rātou, e ʻere rā terā noa te faʻanahoraʻa. Il y a différents types de scolarisation. Tē vai atoʻa ra te haʻapiʻiraʻa i roto i te mau pū fāriʻiraʻa huma ʻaore rā i te fare. Nā te ʻorometua haʻapiʻi taʻa ʻē e tere roa i terā i terā taʻamotu. Spécialisés itinérants qui vont à leur rencontre. Te fifi, te parau ia nō te ʻohipa. Nō te mau taiete e 25 rave ʻohipa, tē faʻahepo nei te ture e te hepu 2 i niʻa i te 5 tauturu huma. E taiʻohia te feiā ʻōmaha te hota i roto i te rave ʻohipa huma, i roto vau i te COTOREP, e i te pinepine mātou i te huru raveraʻa, i roto i te mau piha ʻohipa a te hau, te auraʻa ra, eʻita te huma e hepuhia. E tiʻa atoʻa ʻia haʻapāpūhia, ʻaita anaʻe e raʻehia 80 i niʻa i te 100 fifi huma, ʻeita e tauturuhia e te fenua. Donc certains sont à la rue. Taime atoʻa nō te haʻamāramarama i niʻa i tā rātou mau tāpura ʻohipa. Tē fāriʻi nei te tāʻatiraʻa Huma Tahiti Iti te huma ʻua hau i te 20 matahiti. Tē haʻapiʻi nei te tōroʻa faʻaʻapu nanaʻo rimaʻī, nāhea atoʻa e faʻaʻohipa i te peu i faʻataʻahia, e hoʻohia te mau tauihaʻa, nā rātou te moni e noaʻa mai. Mai te e hiʻo ʻē, e nā mātou ia e tauturu te nā mau feiā huma, ʻia haʻapiʻi nāhea e paraparau iā rātou, e ia rātou ʻia tuʻuhia te tītī. I teie matahiti, ʻua tāpapa atu tō te fare ʻoire nō Māhina nō te hōroʻaraʻa tō rātou ʻite i te pae o te raraʻa. ʻIa au hoʻi iā mātou ʻia faʻaʻoro mai, ʻia haʻapiʻi maitaʻi iā rātou nāhea e tāpeʻa te nira, nāhea e tāpeʻa te pāʻoti, nō te raveraʻa i tā rātou mau ʻohipa. Haere roa rātou ʻia fifi, ʻia fifi. ʻAe, mai rātou nei haʻapiʻi iā mātou tā mātou haʻapiʻiraʻa. Teie nō rātou atoʻa, nō rātou a muri nei te mea, ʻite rātou te ʻohipa artisanat. Nei e ora, e ora hoʻi paʻi. 25 tāʻatiraʻa e tiʻaʻau ra te parau nō te huma i Pōrīnetia, e ʻiriti tō rātou ʻūputa i te huiraʻatira i teie mahana pae i muri.